Pada suatu hari, ada seorang anak kecil laki-laki sedang bermain di pinggir sekali. Dia pun ingin memancing ikan. Pada saat itu dia sangat bahagia karena sudah lama tidak memancing. Dengan sabar dan sabar, dia terus memancing sampai juga pancingan dia tersambar oleh ikan yang sangat besar sekali. Pada saat itu akhirnya yang ditunggu-tunggu, ikan yang dia dapat. 1, 2, 3, dengan perlawanan yang sengguih akhirnya dapat ikan. Anak itu sangat gembira sekali, dan di samping depan sungai itu terlihat ada anak kecil juga yang bahagia melihat saya sedang mancing ikan. Hihihi, lumayan nih dibakar. Enak ini ikannya kecil, gak apa-apa, yang penting besar perut. Dia terus memancing dan memancing sampai lupa kalau waktu sudah mulai malam. Oke, terima kasih.